echukuru nomdarasini we teka mumdarasini we echukuru nomdarasini we teka mumdarasini echikopo na watamwe chiteganinywa oba mushana tindatine tutu abanyankore bagira ngo wakumanyenda abo wawe webare kuntekera shayini wanje Thank you. DJ. Shine on Muchiga. Bruno Beats. Ashira jay with you chanchaba ngumani nishasanga mndakandeba ebe yabankunda ankandeba rwandeba naruye kuyashechirati manganateba kuyandebirati nashisha yewe kuyagambirati ay nanoga yamawe ay yamawe call a homeboy on stage. In fact, zamani Roichita Keshongiro Rikazare or Tata stage Yaband. Now question there is DJ. Shine! On est stage Hamile. DJ pull up, DJ pull up. Et stage Gumile. Abanyambara stagulile. Stagulile. Kayasa munkwase mu bobo garo. Dikwe. Amazina nye fact zamani owatire siwa hibare dikatunge nkosho. Yaba DJ Zenomisho. Say!
Johnny muteke mikono magaburire nimuchaza amaguru dushare dance abo kunoko abo kwenokwe nimuchaza amaguru dushare dance ndigire ngoma nemikora ibigambe akolecha hangome miriso kwata please hamara kaga kwate uriya mbarara tuzane oya mawe chintu chabatarire mikamba nebiribwa n'icibikoda ayiya mawe chamagurana nebiribwa n'icibikoda hosyo hey ni wewe zatagora muzaika kwavuka nyabwana Efurayimu bakatugise mishwe mironje emigane ya Nyansiyo baba emigane ya Warugwe na Wakame ebizakuze ishambo no kwevuga ebyo byona mazima bikatwegesa twakura tujya hey twakura tujya abantu barunji imwe obusinje butahe uriya mbarara tuzane hay obusinje butahe mbarara tuzane ayiya mawe chintu shaine chintu chabatari osio chintu ayiya mawe chamagurana nebiribwa n'icibikota omutega yikuruga stage arasiga yabasakuza sakusaku nakutera entoborumatiye mwe bari muno nachi iwaro navuga kakanyonyikiza akakantkayiko owakana okakarangamo baragwa rukundo mpango kejiru yari nenambatere namajumba sime agarahanga wa rukundo imwaile kareji ampa rukundo tetira majumba amtima kakwata ho katatu akarangwe baragwa rukundo mpango keji riyali ni wo haya kwena stabisaba tukimwe mwena nawe nakwisha natanga tukwe mwete romo garagaraga mukama bawumukisha mwena haleluya nijembe pastor sawa iluka nui iwane bikama pastor abazongo no kuntu nuli gwavuga nyisembe zayo